West Karbi Anglong lakhai si Dwar Amla constituency arlokedo rong ingsu senar arong amekar Jensing Bey lapen kare so rong pipi atum asopo Jensing Bey alangli hockey kepathu kethek penajok asamati malong anghoi chepalong dunsi Odisha Raukela long ria long an 23rd Hockey India Sub Junior Men National Championship surihini ra inkorage thom aparman chepati dun pen non puthot 17th category aparman Jharkhand Ranchi along an kepathu dam aphan bartanglo Pinpur में कार्बी आंगलोंग आटोगन along pen pusidami hockey kepathu hina bangki alangli henlo kiching sia bang pulo pule udet sidami henoni Athe state level la puchot kali national level anang dengsi alangli pathu ponbong Lasika dukawe Karbi Anglong arat tum sidami international angdeng an kepali dunji aphan anama hyujume hangpi dun pen ning kepathi dunji aphan kachuningwi padopon Ulukunchi ben hemari rongphar Karbi Anglong live